Bienveni dan sa zournal an kreol la. Dabor, nou gete ki pe fer laktialite azordi. Proze Metro Express pe avanse, pre 90 poursan travay pou deziem faz lor traze Rose-Hill Quatre Bornes finn fini. Dan Vacoas finn plas bann striktir pou poz bann ray. Dan Cascavelle pou ena enn larout 1,5 kilomet ki pou travers sa vilaz la, li pou pre an zin e li pou permet bann veikil ki pa ti kapav rant laba gagn akse, enn soulazman pou bann abitan. Azordi se merkredi de Sandr, swa koumansman zenn Karem 2021 pou enn bon nonb kretien. Finn ena lames dan tou bann parwas Moris ek Rodrig. Ek dan Litali, Etna, volkan pli aktif ek pli ot dan Lerop, finn rant an eripsion. Bonswar. 87 poursan deziem faz proze Metro Express lor trase Rose-Hill Quatre Bornes finn konplete, alor ki dan Vacoas finn plas bann striktir pou poz bann ray. An se ki konsern extansion rezo lor 3,4 kilomet ant Rose-Hill ek Réduit, touzour ena negosiasion ant gouvernman indien ek Moris. Selon konpagni Metro Express Limited, Singapore Cooperation Enterprise finn fini koumans enn letid fezabilite an 2016. Maya Lutchman pe dir nou plis. Peizaz routie dan lavil de Vacoas pe transforme a grande vitesse pou integre metro. 73 poursan de bann travo de la seconde phase du projet Metro Express lor trase Curepipe Rose-Hill inn deza konplete. Bann striktir inn met an plas dan Vacoas pou poz bann ray. Ena bann sleepers ki finn mete kom sipor pou ki poz bann ray. E globalman, travo faz 2, li, 73 poursan finn fini konplete. Ena osi lafaz 2A, kot Rose-Hill pou relie a Quatre Bornes. Le travo finn konplete a 87 poursan. Ray fini mete preske partou sir sa lalignman la. Pour rappel, phase 2 du projet Metro Express pou relie Rose-Hill à Curepipe en passant par Quatre Bornes et Vacoas. La ligne Quatre Bornes Port-Louis pou pre d'ici mai 2021. Quant à bann travo ki pou relie Quatre Bornes à Curepipe, zot pou konplete an 2022. A term, pou ena 19 stasion de metro lor trase Curepipe Port-Louis. Concernant l'extension du réseau de métro entre Rose-Hill et Réduit, li en cours de négociation. Extansion la ti deza ena sa dan le fezabilite ki SCE ti fer an 2016. Enn track ki inn safeguard pou sa tip de proze la pou lavenir. Sa extansion la, li mwins ki 5,6 miliar e 3,4 kilomet. Lor bann diferan sit de Metro Express, bann travayer pe aktiv zot pou ofrir enn meyer mwayin de transpor a bann Morisien. Direksion Cascavelle dan Lwes, Konsey Distrik Rivière Noire ek Traffic Management Road Safety Unit finn koumans enn proze ki pou vinn soulaz bann abitan avek enn larout 1,5 kilomet. Li pou pre an zin ek li pou soulaz trafik laba. Se enn reportaz Thierry Ramasawmy. Sekter konstriksion marse tou korek. Avwar ritm ki bann proze linfrastriktir pe fer atraver sak kwin ek rekwin pei, sa kout la nou finn aret nou dan ti vilaz Cascavelle, dan Lwes, kot viv enn milie dimoun. Sa vilaz la pou biento dezanklave. Pandan boukou bann ane, sa vilaz la ti prive pou gagn akse bis. Bann abitan ti bizin mars bann kilomet apie, ek disi kelke mwa, sa li pou enn kiksoz di pase. Enn larout long 1,5 kilomet pou trouv lizour. Nou'nn deside met lame ansam pou kapav fer sa proze la e pou ke tou bann abitan Cascavelle benefisie de sa. Le bi, se pou fer le transpor plis regilierman dan Cascavelle, parski laplipar ditan, se problem de bis pou bann zanfan pou al lekol, pou bann vie personn pou al lopital, pou bann personn mem de la lokalite pou al travay. Mo ti a bien kontan nou pe gagn bis dan landrwa. Pe pas dan bwa, nou pe ale, Karo Lalwa. Aster la pe gagn nouvo larout, sime inn grandi, tousala, ou kontan? Bien kontan. Sa ti vilaz dan Lwes la pou abrit biento enn inportan proze lozman gouvernman. Sa larout akse la, li pe trouv so rezon det. Pou konseye vilaz de sa lokalite la, enn lalit plizier deseni pe fini. Ansam ek nou prezidan, nou resi gagn sa proze la e nou, nou pe felisit gouvernman osi pou sa. Brav sa soley Lwes la ek parkourir bann kilomet avan rant lakaz, sete kotidien sa bann abitant ki ti bizin desann Beau Songes. Zordi zour, zot soulaze. Mo bien kontan ki sa proze la pe fer isi. Anfet, depi 38 an mo abit isi. Enn bon zafer seki zot pe fer pou, sirtou bann zanfan lekol e sirtou pou noumem, nou bizin mars boukou pou nou al travay. Me mo trouv sa bien bon. Nou kontan pou sa, pou donn plis devlopman dan landrwa Cascavelle. ki nou zanfan osi kapav benefisie. Enn lot proze linfrastriktir ki inskrir li dan drwa fil vizion gouvernman, pena devlopman a de vites, enn realite ki pe tradwir isi dan Kaskavel, enn realite palpab disi mwa zin, kot travo pou fini isi dan Kaskavel. Dan rezion Ganga Talao, aster-la, bann travay reosman bann infrastriktir pou konplete dan dele ki finn prevwar, swa avan fet Maha Shivratri. Se konsta Premie Minis yer kan li finn fer enn vizit de lie laba. Pou sa lokazion la, Pravind Kumar Jugnauth finn osi invit bann pelrin respekte tou bann mezir saniter, mem si Moris Covid safe. Sylvana Parimamon ti sir plas. Lak sakre ki anvlope avek brouyar kan ena lapli, dan mwin ki enn mwa, li pou akeyir bann milie pelrin ki sorti kat kwin Moris. Pou donn zot meyer konfor posib ek bann bon kondision pou ki zot pelrinaz reisi, bann otorite kouma sak lane finn demar plizier travay reosman bann amenite. Yer, Premie Minis, akonpagne par plizier minis, depite ek kad diferan minister ti dan Ganga Talao pou fer enn konsta. Bann semin pou vinn pli larz, pou ena plis plas parking. Pravind Kumar Jugnauth dir ki bann travay pou konplete a tan. Bann travo ki nou finn planifie pou fer, notaman lagrandisman de semin ki vinn ver Grand Bassin, pou kapav permet a se ki ena enn pli gran fluidite de trafik e permet osi bann camel kapav kanmem mars dan enn lord ek enn disiplinn e pa blok trafik. Donk, sa bann travo dagrandisman la pe fer e pe al bien. E isi, nou trouve ena parking ki pe fer, inn agrandi, donk, pou apepre 120 veikil adisionel. E anmemtan, pe fer enn semin ki pou konekte avek Governor's Lane. E osi, pli devan, larout Bois Chéri, donk, ena osi bann travo ki pe fer. E dapre bann teknisien e kontrakter, tou pou fini dan le dele previ. Sur un plan politique, hier, l'ex-ministre des Affaires étrangères. Non, politik, non, les politik. La, nou kanmem enn tigit pli explisit par rapor a la, mwa, enn politik spiritiel, la. La, nou kontant nou de seki nou vinn fer la. Apre, nou a koze. Fet Maha Shivaratri pou selebre le 11 mars. Bann devo pou vinn apie oubien dan loto. Zot pou vinn pran delo Ganga Talao ki zot pou deverse lor bann Shivling dan bann lie de kilt pou bann seremoni lapriyer spesial. Dan domenn lasante, minister pou retourn bann ventilators ki li finn aste avek Pack and Blister lakoz zot pa reponn a bann spesifikasion ki minister ti demande. Se seki minis lasante finn dir azordi gramatin dan Pamplemousses. Dokter Kailesh Jagutpal ti pe reponn a enn kestion lapres. Li finn osi dir ki kan ena emergency procurement, pena appel d'offre. Bann propo rekeyi par Valérie Kali. Kan ou fer enn emergency procurement, li pena lapel d'offre. Se enn exersis ki finn fer alepok, kan mo pe koz ar ou, se alepok kot ti ena enn konfinnman, kot la, personn pa ti pre pou donn nou ventilators. Lekonpagni lokal, bann azans lokal ki regilierman ti pe donn nou bann ventilators, zot pena ventilators. Mem zot dir nou ki dan le, ou kone, zot pa kapav fer forecast kan zot pou kapav donn nou ventilators. Nou finn get bann dimoun ki kapav dir nou ki zot pre pou supply nou, zot pre pou fer nou, donn nou nou bann ventilators, me zot finn dakor pou donn nou bann ventilators ek sertenn spesifikasion ki nou, nou bann exper finn demande. Malerezman, bann ventilators pa fer sa, li pa tali ek sa bann spesifikasion la. Se toutafe normal ki nou pou retourn zot ventilators e biensir, zot ena pou retourn nou nou larzan e zot ena pou, ou kone, tou seki involve ladan. Tousala, se si inn vinn enn prose legal, nou toutafe dakor pou nou al delavan avek sa. Kouma mo ti pe dir ou yer dan biltin an kreol, azordi aswar lemision Focus pou akse lor kanpagn vaksinasion ki pou akselere avek konfirmasion depi bann lotorite lor akizision 300 000 doz vaksin Covishield depi Serum Institute of India apartir mwa prosin. Finn fini sign enn lakor pou sa. Nou pou osi gagn 100 000 doz depi COVAX Facility lafin sa mwa la. Ou pou kapav partisip dan sa lemision la atraver ou bann kestion par WhatsApp lor 59 44 69 00. Enn lemision prezante par Claudette Geoffroy Gadevadou ek Dassa Apalasormi apre zournal televize 19h30 lor MBCN. Dan bann lezot nouvel azordi, kapitenn MV Wakashio, Sunil Kumar Nandeshwar, finn pas lakour dan kad Court of Investigation lor esouman sa vrakie la pandan enn lazourne dan ansien Lakour Siprem. Li finn koz lor bann sirkonstans otour sa dram la. Li finn avoue ki vrakie Zapone la finn akoste Moris pou kapav kapte enn signal mobil pou gagn koneksion internet. Li finn osi admet ki li ti konsom wiski, enn kontrandi signe Roshana Samal. Dan lakour, kapitenn Sunil Kumar Nandeshwar finn koz lor so bann responsabilite ek bann sirkonstans kan sa dram la finn arive. Li'nn dir ki 2 zer avan esouman Wakashio, li ti deleg responsabilite bato o Chief Officer. Sa ler la, MV Wakashio ti plis ki 20 000 notik de Moris ek ti touzour anlign avek plan navigasion ki ti deza etabli. Li'nn azoute ki pa ti ena okenn rezon pou inkiete, akoz li ti fini donn lord Chief Officer Tilakaratna Sobuda ki li bizin res 5 000 notik ar bann kot morisien. Ansien Puisne Judge Abdul Rafiq Ahmed finn demann kapitenn kifer li pa'nn pran sitiasion an me kan vrakie Zapone ti pe trouv a mwins ki 2 000 notik de kot morisienn. Kapitenn la finn reponn ki li ti konsey Chief Officer sanz trazektwar bato la, me ki li'nn pran letan pou exekit lord la. Mazistra finn atir latansion kapitenn lor so mank sans responsabilite, kar kapitenn la ti paret pli okipe avek so telefonn e ki li pa'nn pran bann mezir korektif, sirtou kan MV Wakashio ti pas pre ar Moris. Kapitenn la finn reponn ki de trwa ver lalkol ki li'nn bwar zis avan dram la finn afekte so zizman. Li finn osi dir si bato la ti sanz trazektwar par 20 degre ver lelarz, dram ekolozik la ti pou evite. Li finn osi dir ki pa ti ena okenn manm lekipaz o pos sirveyans sa zour nofraz la. Lodision kapitenn la finn fini ver 3h30 lapremidi. Seans la finn azourne lindi 22 fevriye a 10h gramatin. Kanal Angle, ena bann travay pou tir tou bann obstriksion pou evit bann inondasion dan rezion Site Martial ek Port Louis. Yer, Vis Premie Minis Dokter Anwar Husnoo finn fer enn vizit de lie. Ti ena osi Minis Infrastriktir Nasional Bobby Hurreeram ek bann ofisie NDU. Sa proze la pe kout anviron 114 milion roupi. Plis detay avek Manisha Juti. Travo reabilitasion Kanal Angle, zot aktielman ankour. Obzektif, se fasilit levakiasion dilo ki akimile diran bann peryod lapli. Dan sa parti kapital la, bann lakaz ki isi, dan sa bann landrwa la, zot souvan sizet a bann inondasion. Tou bann akter konserne par sa proze la ti sir plas. Li konsiste plito a upgrade nou kanal lor anviron 2,4 kilomet. E upstream, nou ena reparasion kanal egzistan, epi tir tou bann obstriksion, epi downstream isi, se konstrir enn kanal an beton arme ki 4,5 met de larzer, ki pou al zet dan outlet ziska larivier Latanier. Enn proze ki tom sou Minister Infrastriktir Nasional, bann otorite pe afis satisfaksion kanta lavansman bann travo. La nou pran dilo la, nou ramase e nou pou zet li dan larivier Latanier e pou ale lot kote. Me seki tre inportan, la mo fer enn apel avek bann abitan. Parski souvan nou gagn bann abitan ki zet tou, kan ena lapli, zot zet tou kiksoz dan Kanal Angle. Partou, zot dan tou bann trin. Zot vie frizider, matla, vie larmwar, tou kiksoz, nek zet. Kan li fer, kan zete, zot pa realize, si sa bloke kelkepar, li pou ena enn backflow, sa pou fer inondasion akot zot lakaz evantielman pou zot mem. Gouvernman pe fer sa proze la, li pe amenn sa proze la pou zot prop sekirite. C'est un projet qui protège la ville de Port-Louis. C'est un projet qui empêche que la ville de Port-Louis soit inondée, parski ou realize sa delo ki desann isi la, li sorti, li al ziska sant de vil sa. Alor, zordi, deryer nou, kouma ou pe trouve, tousala ti bloke, e la, inn fini fouye, e la, zordi, mem si nou ena enn gro lapli ki tonbe, pasaz la libere e delo pou al dan larivier. Bann travo ki debite an desam 2020 e ki pou bizin pran fin an novam 2021. Se konpagni Gibb Mauritius Limited ki pe azir kouma konsiltant pou konsepsion sa proze la. Azordi, merkredi desann, se premie zour karem kretien. Li koumans par inpozision lasann lor fron bann fidel, swa enn sign frazilite let imin ek lesperans dan mizerikord Bondie. Se enn reportaz Candy Mungra. Merkredi desann, li mark debi seminman pou bann katolik. Pandan 40 zour, zot pran karem an atandan rezireksion di Kris. Sa lane la, bann pret pou les bann lasann tom lor fron zot fidel san tous fron la. Pandan se tan de karem, nou pou port spesialman dan nou lapriyer bann frer, bann ser ki afekte par cette pandémie. Ke se swa lor latet, ke se swa lor fron, le sinbolism li touzour parey. Sa sinboliz lamor ki nou anvi rezete pou mars ver lalimier, ver lavi. Pou bann fidel, se le sign d'un nouveau départ e zot pe prepar zot pou antam karem. Nou bizin pa ranferm nou, nou bizin pa gagn enn figir tris, koumadir nou pe viv enn lamor, non. Se enn seminnman ver larezireksion, e se la mem ki nou bizin prepar nou leker a viv sa lazwa de larezireksion la. Il s'agit de partage, de prière et de jeûne. Donc, enfin, pour partager, c'est pas juste partager l'argent pour moi, c'est partager aussi sa bonne humeur, sa compassion envers son prochain. Premierman, si nou sanz nou leker, nou pou ena rezilta. Amenn kiksoz de bon, Zezi inn partaze avek nou, li dir nou, nou fer seki bon pou nou resevwar seki bon. Dan lekartie, nou propoz bann formasion, hein, bann formasion, e koumsi vinn gout parol Bondie, hein, bann Lectio Divina ki nou pou fer an kartie. E sa pou permet nou koumsi viv kouma Monsegner inn apel nou viv, sa sink lesansiel ki nou apele a viv. C'est avec un grand, grand lazwa ki mo retrouv zot en ce début de carême 2021. E pou akonpagn bann fidel an sa tan karem la, leper Gérard Mongelard pe propoz tou bann gramatin, lor paz Facebook diosez, enn meditasion kotidien kouma viv karem a lalimier Levanzil. Azordi, dan State House, Prezidan Larepiblik finn resevwar Arnaud de Villeneuve, anbasader Lord Souvrin Militer Ospitalie Saint-Jean de Jérusalem, Rhodes ek Malte. Zot finn koz lor led ki sa organizasion karitativ la kapav donn Moris, sirtou dan sa period pandemi la. Daniela Itier. Apre ki li'nn prezant so let de kreans virtielman, Arnaud de Villeneuve inn vinn diskit avek Prezidan Larepiblik sa merkredi la. Pandan anviron 1 er-d-tan, li'nn koz avek Prithvirajsing Roopun lor bann aksion organizasion karitativ ki li reprezante. Nous avons des activités à travers une association qui est l'association des Amis de l'Ordre de Malte. Nos secouristes qui sont tous des bénévoles formés aux meilleures techniques internationales. Et ces secouristes sont présents dans les grandes manifestations. Demain, on sera à Mahashivaratri, comme on était au Père Laval, comme on est dans d'autres manifestations. On a discuté avec le président de la République combien on était à l'écoute des besoins du pays et que nous souhaitions apporter notre connaissance, les formations qu'on peut apporter dans le domaine médical. Et je crois qu'on a eu une excellente écoute du président. Arnaud de Villeneuve dan Moris depi de trwa lane deza. Li osi konseye ek sarze dafer dan lanbasad Lord Souvrin de Malte kot nou depi 2017. Nouvel deor dan Litali, volkan sisilien Etna, ti pre avek lavil portier Catane, finn konn enn nouvo eripsion spektakiler me san danze. Laeropor sa lavil la finn ferme. Se volkan ki an aktivite pli inportan dan Lerop, sa finn fer enn ti lapli avek bann pier volkanik ek lasann lor Catane. So airport finn donk bizin ferme. Lor bann rezo sosio, bann ponpie finn dir ki zot pe mem swiv ek sirvey levolision sa sitiasion la dan trwa kominn ki tou pre, parey kouma Catane, avek sa volkan la. Nou revinn dan Moris avek meteo. Azordi aswar, lesiel pou niaze, pou ena lapli, zot pou modere par moman avek bann loraz izole. Tanperatir minimal 21 a 23 degre lor bann oter, 25 a 27 degre lor lakot. Demin gramatin osi pou niaze avek pou ena lapli. Lazourne pou ena bann devlopman niazez avek bann avers epars a karakter oraze. Zot pou modere a lokalman for, ena risk akimilasion dilo dan sertin landrwa. Piblik konseye pran tou bann prekosion neseser. Lamer pou azite odela de bann resif avek bann vag 1 met 50. Bizin kone ki depresion tropikal dan kanal Mozanbik finn intensifie. Li finn vinn enn tanpet tropikal modere batize Guambe par Meteo Madagascar. 4 er tanto azordi, li ti santre lor 21,4 degre sid an latitid ek 37,5 degre est an longitid. Li pe deplas li ver lesid. Mare ot demin 4 er 14, mare bas 22 er 15, leve di soley 6 er 3. Se lafin sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. Bonn sware lor bann senn MBC.